takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira. Moto 25 tanthauzo la mtanda. Koma kuzitamandira ine konsekonse ayi, koma mu mtanda wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene mwa iye dziko lapansi lapachikidwira ine, ndi ine ndapachikidwira ku dziko lapansi. Agalatiya 6:14. Mvesi Paulo akulankhula za kusimikiza mtima kwake, kuzitamandira mwachina chilichonse koma mtanda wa Khristu. Kodi amatanthauza chani akakamba za mtanda? Kodi iye akulankhula za chiyani? Kodi ndi chida cha matabwa? Kodi ndicho chenicheni cha mbiri ya imfa ya Khristu? Kodi akunena chiyani? Tikuona kuti kutamandidwa kwa Paulo pa mtanda kunali chifukwa cha zomwe mtanda unamuchitira. A. Linampachika dziko lapansi. B. Linamupachika ku dziko lapansi. Kodi izi zikutanthauza chiyani? Kupachikidwa kumatanthauza imfa, palibenso china. Zimene Paulo ankanena zinali zoti kuzira pa mtanda ubale wake ndi dziko unali wa imfa. Ponena za kukopa kwa dziko lapansi kunalibe, ndipo monga momwe adayankhira dziko lapansi kunalibe. Kodi chinali chani chomwe chidakwanirisa izi? Unali mtanda wa Khristu. Mtanda sunasonyeze imfa yokha, koma yozifunira. Imfa ku chifuniro cha umwini, imfa ku uchimo, imfa ku moyo wa Adamu, imfa ku moyo wonse ndi dziko lapansi. Koma kodi mtanda, chida chomwe chinapha Khristu, chinakwanirisa bwanji izi kwa Paulo ndi ineyo? Zindikirani kuti sichinali chilango kapena kumvera kumene kunamupulumutsa Paulo ku dziko lapansi. Unali mtanda. Chonadi chophweka koma chodabwisa ndi chakuti mtanda umene unapha Khristu unapereka Paulo chifukwa unapha iyenso. Unali njira imene Khristu anamuphera mwakutero kupulumutsa ku dziko lapansi ku uchimo ndi kwa iye mwini. Mtanda umatimasula ife, osati chifukwa chakuti Khristu anatifera ife, koma chifukwa tinafa mmenemo mwa Khristu. Mphamvu ya mtanda ndi mphamvu ya chiwombolo ku zakale zathu, ku dziko lapansi kwa ife tokha ndi zonse zomwe takhala. Komabe mphamvu iyi imapezeka kokha pokapoka titakhala amodzi ndi Khristu, pamene talowa m'moyo mwake, potero titenge nawo kukhala kwake. Vuto ndi loti pakumvetsetsa kwa anthu ambiri, mtanda wakhala monga china chilichonse, chizindikiro chimene Khristu anachita zaka 2000 zapitazo, chochitika ndi chimene chinali m'malo mwanga, chimene chimandilimbikitsira ndi kuzinditsutsa, koma chimene chilibe mphamvu yeniyeni pochizindikira ndekha, kupatula kuyankha kwanga pa zovutazo. Omwe si mmene Paulo anayankhulira ndi mtanda. Mtanda wa Khristu mu zochitika zake unali chinthu chenicheni, chochitika chomwe chidamupha. Si iye amene adamvetsetsa kufa, koma mtanda umene unakwanirisa imfa yake. Ichi chinakhala chenicheni chake. Anapachikidwa pamodzi ndi Khristu, ndipo analandira kupachikidwa kumeneko pamene anakhulupirira mwa Khristu. Vuto lonse la Chikhristu loti tikuyesera kuchitanso zomwe Khristu adachita kale. Timaona moyo wa Chikhristu ngati chitokoso, osati chenicheni chomaliza. Timaona ntchito yathu ngati ntchito ndi khama, osati kudalira ndi kupuma. Kutembenuka kumatanthauza kuti timayamba ntchito, osati kuvomereza yomaliza. Cholinga chili pa ife ndi zomwe tiyenera kuchita, osati pa Khristu ndi zomwe achita m'moyo ndi kulimbana, osati chigonjetso. Paulo anazitamandira pa mtanda, osati chifukwa unamutsutsa, koma chifukwa unamupulumutsa. Zoonadi, kupulumutsidwa koteroko kukanakhala kokha chifukwa chakuti iye anakhulupirira mwa Khristu, ndiko kuti iye anakhulupirira kuti iye ndi Khristu anakhala amodzi, otenga mbali m'moyo umodzi, kotero kuti zonse zimene Khristu anachita zinakhala zenizeni zake. Iye anakhala m'moyo wa Khristu. Mwa iye Khristu anakhalanso ndi moyo pa dziko lapansi. Zonse zomwe Khristu anali, iye anali nazo zonse. Zomwe Khristu adakwanirisa adazichita. Kotero iye adatenga nawo mbali ndi kukhala ndi moyo umene iye adapachikidwa ndi mphamvu ya dziko lapansi kuwonongedwa.
chotero iye adadzitamandira pa mtanda, pakuti kumeneko kunali chiwombolo chake chinakwaniritsidwa. Akhristu azolowera kuona zizindikiro za Chikhristu monga momwe zimakhalira zizindikiro ndi zizindikiro: ubatizo, mgonero, kubadwa mwatsopano ngakhale pemphero. Iwo sanapitirire zizindikiro kuzenizeni. Kwa izo zizindikiro izi zangokhala miyambo yolimbikitsa. Iwo sanakhulupirire zenizeni zomwe zizindikiro izi ndi mafanizo chabe. M'zolemba zake Paulo anasindika kwambiri zinthu ziwiri: mtanda wa khristu, kuuka kwa khristu. Zinthu zonsezi ndi zofunikira kwambiri pa moyo wokhulupirira. Mtanda umandiwombola ku ulamuliro wa uchimo, pamene kuuka kwa akufa kumalitengera ku moyo mphamvu ndi zenizeni za kukhalapo kwa khristu, moyo wokhazikika kwa mulungu. Podziwa ichi, kuti umunthu wathu wakale unapachikidwa pamodzi ndi iye, wakuti thupi la uchimo likawonongeke, kuti tisakhalenso akapolo a uchimo, pakuti iye wamwalira wamasulidwa ku uchimo. Aroma 6:6-7. Paulo akuti umunthu wakale unapachikidwa. Kodi mkulu ameneyo ndi chiyani? Mlingaliro losavuta, izi zikunena za munthu amene ndinali kale ndisanakhale khristu. Munthu uyu waphedwa watha, zasiya kukhala chifukwa cha kukhalapo kwanga. Zindikirani kusindika. Munthu wokalamba uyu anaphedwa osati ndiye yekha, komanso ndi iye. Apanso kusindika kuli pa chochitika chomwe chinachitika zaka 2000 zapitazo. Izi zikhoza kunenedwa ndalowa mukupachikidwa kwake. Anapachikidwa zaka 2000 zapitazo, koma tsopano ndamulandira. Ine ndingakhoze bwanji kupachikidwa naye iye? Izi ndi zoona, chifukwa ndi kupachikidwa kwake komwe ndalandira, ndi imfa yake imene yakhala yamphamvu kwa ine kudzera mwa Mzimu Woyera umene wandibatiza kukhalapo kwake. 1 Korinto 12:13, 2 Korinto 4:10-11. Chotero ambiri a ife amene tinabatizidwa mwa Yesu Khristu tinabatizidwa mu imfa yake. Aroma 6:3, Agalatiya 3:27. Zindikirani kuti ndi thupi la uchimo limene lawonongedwa, ndilo gawo la uchimo, gawo langa lopanda mphamvu la ukapolo, logulitsidwa ku uchimo, pano akutchedwa thupi. Komanso pa Aroma 7:24, koma chionekere akunena za maganizo a thupi. Aroma 8:7-8. Chifukwa chachikulu chimene anthu amachimwira si chifukwa cha thupi la uchimo, koma chifukwa cha malingaliro ochimwa. Tiyeni tikumbukire kuti Lucifera ndi angelo ochimwa limodzi ndi Adamu ndi Hava, onse anachimwa ali m'thupi lopanda uchimo. Izi zinalinso choncho ndi angelo mamiliyoni ambiri amene anatsatira mapazi a Lucifera. Kumbali ina Yesu anakhala wopanda uchimo m'thupi la uchimo, ndiko kuti m'thupi limene linali kuvutika ndi zotsatira za mibado yambiri yakuyipa. Ndi zodziwikiratu kuti muzu weniweni wa tchimo si thupi langa lokhuzidwa ndi uchimo, koma m'malo mwake uchimo wanga wokhazikika m'maganizo. Zikuonekeranso kuti pali mbali imodzi yokha ya munthu wanga yemwe iyenera kufa kuti uchimo ugonjetsedwe. Mbali imeneyi si thupi langa kapena maganizo anga ozikonda. Paulo akugwiritsa ntchito mawu amphamvu kwambiri polankhula za zomwe zimachitika tikabatizidwa mwa Khristu. Akunena kuti izi zimapangisa kuti tapachikidwa naye limodzi, kuti thupi la uchimo liwonongedwe. Liwu loti kuwonongedwa limachokera ku liwu la Chigriki lakuti katargeo, ndipo limatanthauza kuchosa, kuthetsa kapena kuti kusiya. Paulo amasankha mawu onyanyira osanyengerera kuti afotokoze zomwe zimachitika m'gawo la uchimo tikalowa mwa Khristu. Ndi wakufa wopachikidwa. Apa akunena kuti yawonongedwa. N'chifukwa chiyani tiyenera kusankha mawu otero? Kodi akufuna kupereka uthenga otani kwa owerenga ake? Chifukwa chiyani sakunena kuti thupi la uchimo ndi lofowoka, lopunduka ndi logonja? N'chifukwa chake ndi chiyani? Cholinga chake nchakuti owerenga ake amvetsetse kuti mwa Khristu uchimo watha. Palibenso chifukwa china chilichonse cha uchimo.
china chake chimene chawonongedwa kulibenso, ndipo ichi molingana ndi Paulo ndi chimene chachitika thupi la uchimo. Kulibenso kodi chifukwa ninji chokumana nacho cha khristu ambiri chimatsutsana ndi choonadi chomvekera bwino chimene Paulo anaphunzitsa. Ndi chifukwa chakuti sanavomereze imfa yawo mwa khristu, sanawerengere kuti ndi choncho. Aroma 6:11. Sanakhulupirire. Paulo akuti chochitika ichi chakuti kuyambira tsopano ichi khali chokumana nacho chathu, ndiko kuti kuyambira pano kupita msogolo apa sitipeza chilolezo cha moyo wogwa nthawi zonse pansi pa mphamvu ya uchimo wogonjetsedwa kawirikawiri. Apa tikuona mathero ndi chiyambi. Kuyambira pamenepo uchimo umatha, chilungamo chimayamba. Nchifukwa chiyani zili choncho? Kodi nchiyani chakwanirisa kusinthako? Ndikupachikidwa imfa, chiwonongeko cha munthu wakale, thupi la uchimo. Ngati kusinthaku kukanatheka kwa kugonjetsera kapena kuleketsa thupi la uchimo, ndiye kuti pakanakhala kusankha kwa uchimo wa nthawi ndi nthawi, komanso kufunikira kulimbana kosaleka kuti kuyambiranso kupewa uchimo. Kwa popeza kusinthaku kumatheka ndi imfa, kupachikidwa chiwonongeko palibe malo, palibe kulola kuti uchimo ulowemo. Ngakhale tiyenera kukumbukira Galatiya 2:17 ndi 18. Cholinga chonse chakupachikidwako, mfundo yonse ya imfa ya thupi la uchimo, ndi kuti tisamukire uchimo, kuti tisamuke ku uchimo, kuti uchimo usakhale ndi ulamuliro pa ife. Choncho ngati uchimo ukupitiriza kukhala gawo la zochitika zathu, ndiye kuti nzoonekeratu kuti uthenga wabwino walephera, kapena kuti sitinakhulupirire uthenga wabwino moona.